do, and then what the prophets usually said, many times false prophets will give a very different message. 例えば神様に反逆して国がどんどん悪い状況になっているのに、いや大丈夫だよ、平安がありますから、そういうふうに言うのが偽預言者です。For example, let's say because of the idolatry of the Israelites, they are struggling, God is disciplining them. In that context, a false prophet might come and say, you know what? Everything is fine. We're going to be okay. Nothing is wrong. で、今日の箇所で言っている預言者はどういう預言者でしょうか。So in our passage, what kind of prophets do we see? 彼らはまず羊の衣を着ているっていうふうに書いてあります。They are those who wear sheep's clothing. これどういう意味でしょう。 What does that mean? これつまり私たちクリスチャンと見分けがつきにくいっていうことを言ってます。In other words, these false prophets, when they come to us, it's actually going to be a little bit hard for us to determine whether or not, even if they're Christians or not. They may look like Christians. 旧約聖書だけじゃなくて新約聖書、私たちの教会でもクリスチャンのように見えるけれども、実は本当の意味ではイエス・キリストを信じ従ってない人たちがいるんだよ、そういうことです。In other words, not just the Old Testament, but even in our context, in our church, there may be times when someone may look like a Christian, but they may not believe in the gospel and they may not teach the gospel. 例えばガラテヤ書ではパウロはこのガラテヤ人に対して手紙のもう最初の方で結構厳しいことを言ってるんですね。For example, when we read Galatians, it's a letter that Paul wrote. Paul gives quite a strong response to the church in the 特にこ beginning. の7節の最後、あなた方を動揺させてキリストの福音を変えてしまおうとする者たちがいるんだって言ってます。Paul says, there are some who trouble you and want to distort the gospel. 神や狼。So they look like sheep, but they're inwardly wolves. その見た目的には優しい感じで怖くないけど、実際はとても悪いことを考えている、そういう感じですね。 In other words, they might look weak and gentle, but inside something quite different is happening. イエス様はどうやって彼らを見分けなさいって言ってるでしょう。 And so how does Jesus teach us how to separate these, how do we discern these people? イエス様はあなた方は彼らを身によって見分けることになりますって言います。見分けることになりますって言います。Jesus says you will recognize them by their fruits. それイエス様は2回言うんですね。彼らを身によって見分けるようになります。16節と20節で2回言ってます。And Jesus repeats this in verse 16 and 20, saying, thus you will recognize them by their fruits. その実ってどういうことでしょう。 What are the fruits that Jesus is talking about? ここでは茨からブドウがアザミからイチジクが取れるでしょうかっていうふうに言います。Jesus first talks about, will you see fruits, will you see grapes from thorn bushes or figs from thistles? 今日もベランダで私の息子とあと私の父が今日来てるのでですね、ベランダでこう土に種をこう一緒に植えたりしてたんですけど。So today my father is with us, and recently my father and my son, they were planting seeds in front of the house. そうですね、柿の種から少しずつなんかだいたいユートが入れるとなぜか芽が出るんですね。何を入れても芽が出るんですけど、柿の種から芽が出てきてです。And whenever Yuto seems to plant something, the seeds seem to spring out very well and healthy. So last time Yuto planted a kaki, a persimmon seed, and a persimmon plant started to form. 多分うちのベランダで柿の実がなるまで成長はしないとは思うんですけど。But since we're doing this in an apartment complex, we're probably not going to see any real persimmons grow. でもそれでも柿の木がどんどん成長していったらそこから何が出てくるか皆さん分かると思います。But if we properly bought a persimmon seed, if you plant that and it grows, what fruit will you see? そこからリンゴが出てきますよね。 Will you see apples? リンゴが出てくるわけじゃないですよね。 No, right? もちろん柿が出てきます。 Of course, you will see persimmons. イエス様言ってるのは、いい木からはいい実が出てきます。And Jesus is saying it's the same thing with people. Good. これと似たようなことを12章でもこういうふうに表現してますけど、 Jesus also talks about this in verse 12. ほとんど今日のマスタイの7章の箇所と同じですけど、少し違うのは人は心に満ちていることを口が話すっていうことです。It is pretty much the same as what he said here, but Jesus also added the words, what overflows from your heart comes out in words. いい心があるのであれば、そこから当然いい行い、いい言葉が出てくる。From the abundance of your heart, you will speak. So if you're filled with goodness, you will speak good words. でももしあなたの心が悪い状態だったら、悪い言葉、そして悪い態度が出てくる。But if your heart is filled with evil and malintent, you will reflect that with those words. これ皆さん本当に体験したことあると思います。And we probably all experience something like this, right? この心にあること、In words and in actions.
私はこの話よくしますけれども、私は自分のことを理解してませんでした。I've already shared this a couple times, but if I'm honest with you, in many ways I didn't really fully understand even myself. 独身の時も結婚しても一人目の子供が生まれても私はいい人間だと思ってました。When I was single, after I got married, after I had kids, I always had this idea that I was such a good person. 私は優しい。I'm a nice person. 私はいい人だ。I'm a kind person. そしてもういい夫だ。And I would think, I'm such a good husband. いい父親だ。I'm a great father. 養子縁組をするまでは。But all of this kind of changed as God led me to adopt. 養子縁組自体が悪いっていうことを言いたいんじゃないです。And just to make it very clear, adoption is wonderful and great. 素晴らしいことですよね。It is something that we should all at least consider. 素晴らしいです。でもこれ養子縁組に限らず本当にチャレンジな状況にあるときに、試練の状況にあるとき、私たちの心の中に本当に隠れてたものが出てきます。But once again, the problem is not adoption itself. Adoption is simply a trial, difficulty in life, and that brings out, or at least for me, it brought out what it was truly in my heart. 私にとってはその養子縁組をして、男の子を育てるのがすごく大変でした。For me to go through the adoption process and to raise a son, a new adopted son, was quite a difficult process. でそれはその子に問題があるんじゃなくて私に問題があるからです。And once again, the problem is not even with my son. The problem is in my heart. 私の心の中の深く下の方にあった泥のようなものが、そして上の